Күндү көрөөччүлэрбит, үтүө киэһэннэн Саха телевидениетигэр олох үһүгэр биэрии быһа эфиргэ үлэтин саҕалыыр. Аны икки сылынан 2027-ҕэ саха омук үөрэхтэниитигэр сүдү кылааттаах айар тыл аҕата, саха литературатын төрүттээччи, сырдатааччы, төрөөбүт тылын, норуотун олоҕун, устуоруйатын уонна култууратын чинчийээччи, бөлүһүөк Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ 105 сылын туолар. Ону тэҥэ хоту баран Верхоянскай округун боломуочуйалаах салайааччытынан үлэлээбитэ 110 сыла буолар. Кини уус-уран айымньылара этнографияҕа, фольклорга үлэлэрэ, уопсастыба тутулун, итэҕэл, тыл, литература уратыларын ырытыылара, сыаналааһыннара, суолталара кэм аастаҕын аайы улаатан иһэр. Кинини саха биир бастакы үөрэхтээҕи сырдатааччы, уопсастыбаннай деятель, биир саамай киэн туттар чулуу киһибит быһыытынан билэбит. Бүгүҥҥү биэриигэ күндү көрөөччүлэрбит Алексей Елисеевич Кулаковскай 1917-19 сылга оччотооҕу Верхоянскай уокуругун салайбытын туһунан кэпсээри, сырдатаары быһа эпииргэ үлэбитин саҕалаан эрэбит. Олох үһүгэр биэрии бүгүҥҥү тиэмэтэ Өксөкүлээх Өлөксөй Верхоянскай уокуругун салайааччыта диэн буолар. Онон күндү көрөөччүлэрбит чаас устата таххар биэриибитин бүгүн өрүү буолар курдук сэргээн, сэҥээрэн көрүҥ диэн эһигини ыҥырыа этибит. Быһа эфиргэ үлэлиибит 4 2 9 7 уонна 8 914 279 22 62 диэн нүөмэргэ Макс мессенджерга ыйытыыларгытын, санааларгытын эмиэ үллэстиэххитин сөп диэн санатабыт. Онон биэриибитин саҕалыыбыт. Бу бүгүҥҥү тиэмэҕэ ыҥырыллан кэлбит ытыктабылаах ыалдьыттарбытын кытта биир-биир билсиэҕиҥ. Көрсөбүт ол курдук Николай Иннокентьевич Попов Күндүлүн Саха Өрөспүүбүлүкэтин суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына, Арассыыйа географическай уопсастыбатын чилиэнэ, Усуйаан улууһун уонна Хаһааччыйа нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, аҕа уһунүс саастаах ытык кырдьаҕас үтүө күнүнэ. Сөп, алгы барыххайыҥ Наталья Степановна Степанова, Саха Республикатын национальнай архыыбын директорын солбуйааччы, үтүөкэһинэн. Үтүөкэһинэн. Владислав Васильевич Кривошапкин, Дьааҥы улууһун кыраайы үөрэтээччилэрин краеведы Яны уопсастыбаннай түмсүүлэрин бэрэссэдээтэлэ, Үөһээ Дьааҥы улууһун дьаһалтатын пресс-сулууспатын сэкиритээрэ. Үтүөкэһинэн Владимир Николаевич Степанов, Российскай Федерация үтүөлээх суруналыыһа, Саха Республикатын историктарын кыраайы үөрэтээччилэрин сойууһун бэрэссэдээтэлэ. Үтүө киэһэннэ. Лариса Рясовна Кулаковская, норуот дипломата, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ. Дьэ доҕоттор, бу курдук бүгүн биһи эһиэхэ анааммыт Өксөкүлээх Өлөксөй бу Верхоянскай уокуругун салайбыт олоҕун кэрдиис кэмнэрин туһунан кэпсээри сырдатаары эпииргэ таҕыстыбыт. Онуттан ол туһунан кэпсии сырдата дьоҥҥо эргэ үллэстэ бүгүн кэлэ олорор буоллахха онон дьэ атах тапсаларын үчүгэй бааты кэпсэтиэх хайыҥ. Оттон бу биһи биэриибит тиэмэтинэн анах сынньыйга бытта Дьокуускай куоракка дьэ бу улахан конференция буолаары турар эбит. Аха. Онтон ол конференция туһунан этэр буоллахха 2023 сыллаахха биһиги Кыым хаһыакка төгүрүк остуоллаан турабыт Владислав Васильевич көҕүлээн. Ону бу Өксөкүлээх Өлөксөй Дьааҥы сылдьан үлэлээбитин, хамсаабытын туһунан ханна да биллибэт. Ону биһиги дьоҥҥо таһааран билиһиннэриэххэйиҥ, кэпсэтиэххэйиҥ. Билигин биһиэхэ хоту улахан уларыйыы, сайдыы бараары турар. Онно биһиэхэ бу Алексей Елисеевич үлэлээбитэ. Биһиэхэ бу маяк курдук буолуон сөп диэн кэпсэтии буолбута. Ол түмүгүнэн онно ырытыһан бараммыт биһиги биир санааҕа кэлбиппит диэн Өксөкүлээх туһунан этэн эппитин курдук хуруйааччы, сырдатааччы диэн этилиннэ. Ол гынан кини государственник быһыытынан ити кэмнэргэ үлэлээбитэ. Улаханнык сырдатыллыбакка хаалбыт тиэмэ эбит диэн кэпсэтиспиппит. Онтукпутун халҕааммыт бу быйыл конференция ыытар буоллубут. Бу Саха Республикатын историктар уонна кыраайы үөрэнээччилэрин сойууһунан. Онон бу конференция уратыта диэн общественнай диэн урут академическай эҥин буолбатах. Бу уопсастыбаннай дьон мустан бу урукку Өксөкүлээх Өлөксөй үлэлээбит Сэбиэскэй былаас туругуруутугар даҕаны үлэлээбитин эбии ити сүүрбалта сыллааха дылы холбоон маннык ырытан көрөөрү гынабыт хайдах үлэлээбитий туох кини үтүөнү биһиэхэ оҥорон ааспытый диэн. Ол иһин ити бу ахсынньы 11-12 күннэрэ мана Дьокуускай куоракка ити улахан конференция буолуоҕа. Онно бу конференция кыттыан баҕалаахтар уонна ити дакылаат ааҕыахтарын баҕалаахтар ити хаһыакка уоннаттан бу улахан тэрилтэлэргэ улуустарга иҥин суруктар иҥин барыталыы сылдьаллар. Онон кэлэҥҥит эһиги конференция активнайдык кыттаҥҥыт бу биһиги хоту бараары турар сайдыыбытыгар Оччотооҕу 100 сыллааҕа диэн ырааппатах дьыала. Эп билигин даҕаны ити оччотооҕу боппуруостар бука бары билигин даҕаны тураллар. Онон барытын тэҥнии тутан Өксөкүлээх аатын билиҥҥи хайдыыга сыһыараммыт биһиги кэпсэтиини ыытыаххайын диэн ис хоһоонноох буолуохтаах диэн анаҕа кэлэн олоробут. Оннуга. Ону көссө диэн Ону буолар көрсө. буолача Ону бүгүн көрсө. биһиги Аа, бу студияҕа түмүстэхпит. Оннук. Хөп, оттон дьэ тынч тоҕус сылга батта бу Алексей Алексеевич Кулаковскайы хайда быһыга майгыга үлэҕэ оннан аабыттарын уонна ким анаабытын холобура туу кэпсииллэри дөкүмүөннэр диэххэ. Итиннэ этэр буоллахха туох 1915-16 сылларга Алексей Алексеевич Бодойбоҕо Билискэтигэр оскуола учууталлыы сылдьыбыт. Билисковай школаҕа учууталлыы сылдьар. Уонна теория этте сыллаах айын манна революция кэнниттэн манна айын Якутскайга кэлэр. Ол кэлэ сылдьар кэмигэр кэлбитин кэмигэр областааҕы халалта ортотугар бу Хоту Верхоянскай округка кими аныыбыт, хайдах буолабыт диэн боппуруос турбут. Ол диэтэххэ оччолорго ити улуугар киэҥ улуус округка Булуҥ улууһугар уонна Дьааҥы улууһугар халайар дьоннор, оччотооҕу комитет общественной безопасности анаммыт дьоннор үлэлээн иһэннэр аккаастанан турбуттар. Биир үлэһит Булуҥ киһитэ Слепцов диэн киһи аккаастанабын диэбит, манна сүрдээх улахан хайдыһыы буолан эрэ мин хатан кыайымыах диэбит. Онтон Дьааҥы улууһун Верхоянскай улуус халайа сылдьар киһи Гончарук диэн диэн киһини буллаҕына урут жандарм этэ диэн бириэмэннэй правительство бэйэлэрэ көрөннөр, тугун көрөннөр устан көспүттэр. Онно буолла дьэ ол бу кими аныыбыт диэн боппуруос турбут. Онно тоол кэмҥэ били революция кэнниттэн быһыы-майгы буолан антаати хоту сиргэ эмиэттэн долгуйуулар буолаллар эбит. Үрдээх арахсыы холобура араас маннык социальнай туох хамсааһын бөҕө буолан булкуур бөҕө буолан бардаҕа дии. Онно дьэ ол киһи көрдөммүттэр. Онно кэлэн буллаҕына ити Өксөкүлээх кэлэн хайдах бастакыт хайаабыттар биллибэт, ол кэннэ чотовать уобалаһа халайан олорор Соловьев кими Өксөкүлээҕи кэпсэппит уонна бу кини Алексей Елисеевич сөптөөх эбит. Тоҕо диэтэххэ кини хоту сири билэр диэн урут сылдьыбыт сирэ. Урут сылдьыталаабыт сирэ диэн Өймөкөөннөн уонна Усуйаанынан Дьааҥынан сылдьыбыт сирэ диэн уонна үөрэхтээх, бэлэмнээх диэн. Кини ити хаҕыныттан биллибит киһи буолла. Исмой Якутскин телег хуруйан туохтан теоретическай үрдээх тугу бил ол иһин кинини эринэн диэн уонна буоллаҕына биир туохтара диэн антах ити булуҥ индик нуучча хагын диэн эми арахсы буолаары кыммыт. Олобор онно эми хөптөөх диэн тугу сана кини хөптөөх эбит обществоны уоскутарга уоса бары бары араҥалары биир тылы буларга хөптөөх диэн кинини хайаабыттар. Онно кинини туох оччолорго Тибирханскай округка икки икки комиссар диэн көрүллүк баар эбит штатынан бириэмэнэ правительство штатынан икки комиссар ананан онно биирдэстэрин бастаан биирдэстэрин Булуҥ өттүгэр диэн анаабыттар кини Алексей Елисееви. Уонна Верхоянскай диэки Дьааҥы өттүгэр буоллаҕына иккис киһини аныахпыт диэбиттэр. Онно кини ол сөбүлэһэн ити Булуҥ туох мантан Якутскайтан сайын Атырдьаайыгар ананан Булуҥҥа пароходунан айаннаан тиийбит. Атырдьаайын 22 күн өлбүт. Онтон үлэтин хаҕалаабыт. Өп дьэ. Оттон кини бу хоту сиригэр үлэтин туһунан архыып документара Георгий Прокопович Башарин ити анаммытын туһунан булан турар. Уруйбута элбэхтик. Ити Соловьев приказа бар комиссаром назначить диэн село Булуҥҥа ити кииннээн ол Үөһээ Дьааҥы округ улахан округ буолла. Оччолорго билиҥҥи Муомаҥ, Усуйаанаҥ ити бары киирэллэр. Эдьигээниҥ бары киирэр этэ. Вот, онно анаммыта диэн оттон били мин мин диэн буолуо да биллэрин курдук ити Кулаковскай олоҕун 30 олугун бүтүннүү ити норуот тылынан уусуран айымньытын үөрэтиигэ, суруйууга, сэһэнин сэппэнин хомуйууга анаатаҕа дии. Үксүн ити хотуһуйдьан үчүгэй айымньылары бары хотуһуруллубуттара. Ол инниттэн 1905 сыллаахха ити Кривошапкин атыыһытка көмөлөһөөччү буолан тиийиэҕиттэн хотуну Олох уһаты туора сылдьыбыт киһи билэр диэн ити Соловьевтаах инник диэннэр анаабыттар. Дьону кытта үчүгэйдик кэпсэтиэ диэн, оннон былааһы бу былаас ыытар политикатын үчүгэйдик быһааран биэриэ диэн. Ити баар аха. Эрэнэннэр бат. Аны аҕыс ый эрэ үлэлээбит итиннэ. Аны уокурук сири киэнэ биллэн турар киһин сөхтөрөр буллаабыт. Ити холобура элбэх улус билиҥҥин ыраахтах киирэр буолла. Оннук. Биһиэхэ таблица бар. Ону көрдөрүөххэ 1896 сыллаахха бу Үөһээ Дьааҥы уокуругар түөрт улуус киирэр эбит. Верхоянскай улууһа 14 нэһилиэктээх, ону тэҥэ Эдьигээн улууһа аҕыс нэһилиэктээх, Усуйаан улууһа алта нэһилиэктээх уонна Элгэс улууһа тоҕус нэһилиэктээх. Уонна дьэ үс нуучча сэлиэнньэтэ диэн эти хорулларбыт да. Хаһааччыйа гин диэн. Итиннэ баһаран эттэххэ, ити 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 уокуруктар ити улуустар билигин холобура Дьааҥы улууһа диэн билигин икки улуус буолан тураллар. Дьааҥы улуус уонна Эбээн Бытанта улууһа. Эдьигээн улууһа буолла диэн буоллаҕына Эдьигээн уонна Булуҥ билиҥҥи билиҥҥи Булуҥ. Усуйаана улууһугар буоллаҕына Усуйаана уонна Аллайыаха билиҥҥи Аллайыаха. Элгэс улууһугар буолла билиҥҥи Абый уонна Муома киирэллэр. Киирэллэр. Бачча билиҥ билиҥҥи аҕыс улуус ити Верхоянскай округка киирэллэр. Территориялара уонна Манна холобура история билимин доктора Василий Игнатьевич Федоров бу Якутия в эпоху войны и революции диэн кинигэтигэр сурулларынан Верхоянскай округар 97 сылга 1997 сыллаахха 14 259 киһи баара суруллубут. 1905 сылга 14 300, 1911-ге 12 749 уонна 1917 сыллаахха 12 904 киһи олороро бэлиэтэммит. Дьэ, ити эмиэ дөкүмүннэр кэпсиир буоллахтара бытта. Перепись материала. Ити перепись киэнэ буолла бытта. Тыгынчаҕа сүүс тоҕуһайттаҕа ыытыллыбыт перепись улахан. Всероссийская перепись. Билигин биһиги тохтолго ырыахпыт доҕоттор, оттон салгыы дьэ бүгүҥҥү тиэмэбитигэр сыыйа баай киирэн иһиэхпит. Бүгүн оттон үгүһү кэпсиэхпит. Бу оттон били биһи улуу бөлүһүкпүт бу сылларга үлэлээбит сылларын эмиэ билбэт дьон үгүс буолуо. Онон дьэ сэргээн сэҥээрэн көрө олоруҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Ыйытыылаах этиилээх буоларга тэрийэ суруйа сылдьаарыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, олох үһүгэр биэриини саха телевидениетигэр көрөҕүт. Бүгүн биһиги Өксөкүлээх Өлөксөй Верхоянскай уокуругун салайааччыта диэн тиэмэнэн кэпсэтэ олоробут. Дьонон Саха дьоно бука бары бүгүн киэһэ түмсэҥҥит көрүҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Эһиэхэ дьэ, дьэ бу история, дьэ ити архив документнары тугу кэпсииллэрэ оччотооҕу сылга бу уоһэттэ сыллаахха биһиги улуу бөлүһүкпүт хайдах курдук ону тиийэн үлэлээбитин, хамнаабытын туһунан бүгүн биһиэхэ кэлэн кэпсии сырдата олороллор. Аны таҥаттан Николай Никентьевич, эн бу Өксөкүлэ Өлөксөй Усуйанаҕа үлэтин туһунан эмиэ ыстатыйалары да хоруйбутун, бу туһунан оттон бэйэн туох ханаалааххын, көрүүлээххин дьоҥҥо тугу кэпсиэҥ этэй баһаалыста. Өксөкүлээх Өлөксөй туһунан мин оҕордохпуттан истэр билэр этим. Сана кэлэн үрдүк үрэх улахан өйдөөх, улахан үөрэхтээх киһи кэлэн, суруйааччы кэлэн биһиэхэ иһиллибит хаста уонна оройуоннарга нэһилиэктэргэ иһиллэн олохтоохтору кытта көрсөн истиҥник доҕордоспутун эгиннээбитин туһунан. Онтон кэлин ол саҕана кини хас сыллаахха кэлбитин, туох сыаллаах кэлбитин билбэт этим, конечно. Онтон ол кэнники бу ааҕар суруйар эгин буолан баран дьэ билэн бу статьялары суруйар буолбутум. Кини Өксөкүлээх Өлөксөй биһиэхэ 1918 сыллаахха күһүөрү кыһын кэлбит табаннан Омолойунан таарыйан, Омолойго Болтунуоптар диэн ыалларга түһэн, онно биир сэттэ саастаах Испирдиэн диэн оҕону ааҕарга хоруйарга үөрэппит этэ. Уонна латынныы алфавиттаах кинигэни бэлэхтээбит. Ол оҕото кэнники казачья кэлэн үөрэнэн 30 сыл үөрэҕин бүтэрэн 30 сыллардаахха партийнай школаны бүтэрэн партийнай үлэһит буолбута. Уонна уонна элбэх элбэх бэйэтэ ырыаны хоһоону былыргы кэпсээннэри суруйар буолбут этэ. Дьигинэн улахан суруйааччы буолуохтаах эбит. Ону кэнники доҕоругар Болот Боотурга бэлэхтээбит диэбиттэрэ. Болот Боотур биһиэхэ 1937 сыллаахтан үлэлээбит арыйына заведующайынан, оскуола директорынан, ону кэнники ыйыппытыгар туһанным дуо диэбитигэр туһанным, туһанным диэбит. Онтон дьэ биһиэхэ кэлэн аан бастаан кэлбитигэр туох хамыһаар кэллэ диэн улахан сурах тарҕаммыт. Ол хамыһаардара буоллаҕына ханна даҕаны баайдарга даҕаны дьадаҥаларга түспэккэ түһүү дьиэтигэр кэлэн түспүт. Гостиница курдук дьиэ было түһэрсэр. Ол уонна көрдөхтөрүнэ сартыгыл уҥуохтаах, хара бараан устуҥуохтаах киһи ачыкылаах, хаалтыстаах киһи уонна туох таһырдьа таҕыстаҕына бараан куһаны кэтэр үһү, дьиэҕэ киирдэҕинэ баата ону Онно иһиллэ сүрдээх боростуой, элбэх кэпсээннээх кэпсээннээх киһибит. Кини Усуйанаҕа кэлэн дьадыҥылар съезтэрин тэрийбит. Ол съезд ол съезтэригэр билигин бу аччыктаан олорор дьону хайдах быыһыыбыт, хайдах кини аччыктаантан өрүһүйэбит диэн уонна ыраахтааҕы аһанаха хаалбыт дьаамнары чөлүгэр түһэрэн тугу табаары тугу гыны продуктаны тиэйии туһунан ол кини сыаллаах туруктаах кэлбит. Ол мунньахтары мунньах саҕаланыар кини нэһилиэктэринэ сылдьан дьэ кырдьаҕастар тылларын өстөрүн истибит уонна сэһэни номоҕо суруйан туох суруйбут онно биир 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 суруйуута буоллаҕына хаас ойуун диэни былыргы былыр үйэҕэ төрөөбүт киһи былыргыны кэпсээн биэрэр киһибит инники олох хайдах булуохтааҕын ол хаас ойуун аны дьэ биирдэ кэпсээбитигэр буолла биһиэхэ бу дьааҥы өрүстэрдигэр угостор хааларга туохтан элбэх киһи кэлэн сүөкэннэ Кинилэр кус-хаас курдук хаҥалаахтар, нуучча да буолбатахтар, саха да буолбатахтар, үрдүк муруннаахтар, шляпалаахтар, киэҥ ыстааннаах дьоннор диэн. Ол буоллаҕына бу ол кэнниттэн 200 сыл буолан баран 1942 сыллаахха переселенецтэр кэллилэр. Ол кини эппит сиригэр ровно. Онно эппит бу хопто түөһэ саһарар улахан буруота таҕыста оччо элбэх киһи кэлэн дьиэ уот тутунна диэн. Ону ким Өксөкөлөөх Өлөксөй бэйэтин туоҕа научнай үлэтигэр 1921 сыллаахха киллэрбит этэ. Онтон казачья кэлэн дьэ мунньахтарын тэрийэллэр съезкэ 101 киһи мунньустубут. Ол бастатан туран буоллаҕына туох түөрт киһиттэн састааптаах куттал суох буолуутун сэбиэтин. Бу дьон билиҥҥиннэ милиция буолла дии. Милиция курдук. Ол саҕана наҕана арыгылааһын, хаартылааһын буолна эбит. Бу дьон бу түөрт киһи буоллаҕына туох кутталлаах диэбит сирдэри саалары аадахтар оһох буолан барбаттар эбит. Тугунан сэбилэммит дьоннор саха быһаҕынан. Онтон сэттэ киһиттэн састааптаах дьадаҥылар туохтарын тэрийбиттэр бастаан дьадаҥылартан турар ас-үөл сэбиэтин. Онно председателинэн Санников Михаил Михайловичтан биһиги төрүппүт киһи атыыр Санниковтар мин эбэбинэн хос эбэбинэн уотун чугас аймахпыт киһи бу киһилээхтэр арыыларыгар сыллын Борон Толикытта һыллыбыт киһи сүүрбэччэ сыл арааһа өллүбүт быһылаах кини кэлиэниттэн уонна ыраахтааҕыттан үс мэтээллээх сүрдээх тыллаах-өстөөх киһи диэн суруйбуттар. Он Бу биһи хаасканы көрөбүт. Биир идэлээхтэрим холбууллар. Бу эн олороҕун кыра сылдьаҥҥын. Эһэҕин кытта. Ити мин эһэм. Ити эһэм буоллаҕына эмиэ сэттэ састааптаах комиссияҕа киирбит. Уруккута буоллаҕына ыраахтааҕы былааһын иннинэ кэнники кулуба буолуох кулуба буолартан кыккыраччы акаастаммыт киһи диэн уонна баайдары абааһы көрөр киһи диэн тыл тарҕаммыт киһитэ диэбиттэр. Ол саҕана Кулаковскай кэлэригэр түөрт киһибит. Кини кэргэнэ буоллаҕына Стрижова диэн улуус суруксутун кыыһа этэ. 1900 сыллаахха кэргэннэспиттэр сүүрбэккэлээҕэр кэргэнэ ол биһиги эбэбит 19 саастаах эбит этэ. Ол уонна биир киһи буоллаҕына Сибинобоев диэн талыллыбыт. Нуучча, нууччаттан төрүттээх сахалыы хаҥарар. Ол Сибинобоев казачьего төрөөбүт уола Ойуунскайы түрмэҕэ сыттаҕына кини көрөн харайан туохтаабыт киһитэ эбит. Биэлсэр, НКВД биэлсэрэ буолла диэн. Ол ону буолла кэнники Ойуунскай биир ханна үбүлүөйүгэр кинини ыҥырбатахтарыттан хом санаатын суруйбутун мин ааҕан турабын. Ол ити курдук элбэх сэттэ киһиттэн састааптаах. Кинилэр буоллаҕына түргэнник дакылааттыыр Өксөкүлээх Өлөксөй биһи дьонно билигин Советскай былаас олохтонно ханна барытыгар Саха сиригэр барытыгар соҕуруу диэки Советскай былаас эмиэ олохтоммуттар аатта онон биһи урукку курдук билигин баайдар дьадаҥылар суох булуохтаахтар туох барыта босхо булуохтаах уонна туох сир бааһынайдарга бэриллэр фабрика заводтар норуокка бэриллэллэр оҕону үөрэтэр оскуолалар ыһыллыахтаахтар киһини эмтиир балыыһа ыһыллыахтаах аһы аһы үөлү атыылыыр маҕаһыыннар ыһыллыахтаахтар диэн киһи барыта үөрэхтээх буолуохтаах диэн. Кэнники үөрэҕэ суох дьоннор муммукка соҕотон курдук үтүлүк тэбилик буола иһиллэхтэр диэн. Оннуга. Ити Санников диэтиҥ дии. Итиннэ мин холобура эбии этиэхпин баҕарабын. Туох диэн. Ити чуолаан бу ас-үөл диэн ити 1917 сыллардағы документна кырдаа манна улахан биир эмиэ үлэни ыыппыт ас-үөл комиссията диэн баар. Ол быһыытынан биэннэрэ мин өйдүүбүнэн хара маннагитан бу улахан хоргуйуу кэлиэн сөп, хайыан сөп диэн астарын-үөллэрин аан бастаан дьаһананнар. Онноор ити 18 сыллаха дьааҥыга буолбут улахан хааннаах халаан диэн буолбут эбит. Улуус сүөһүтүн сылгытын аҥаарын илдьэ барбыт халаан. Эп дьон аччыктыан сөп буоллаҕа. Онно тиэн бу ити үлэни тэрийбитин хайдах үлэни ыыппытын дьоннор утарсыбыттарын хайаабыттан туһун ити бу Николай күндүлүн кэпсээтэ бу Владислав эмиэ маҕан этэн аһарбыта. Эттэхэ туох Ити Булуҥҥа ананан барарыгар манна областааҕы халатта киниэхэ маннык маннык хүрүн туохтары үлэлиэхтээххин диэн Ордохтары биэрэр. Туох политикатын бириэмэннэ правительство политикатын диэн. Онно туох биэрэн ыыппыттар. Онно онно бу холобура полицияны эн дьаһайаҕын диэбиттэр. Полицияны дьаһайаҕын диэбиттэр. Уонна туох олохтоох органнар, халайар органнар сөптөөх сокуоҥҥа бириэмэннэй правительство сокуону сөп түбэһэн талыллалларын норуот маннык демократическай талыллалларын хонтуруоллугун диэбиттэр уонна туох арыгыны хааттаны утары улахан үлэни ыытаан диэбиттэр уонна туох уонна ордук ити таһаҕас тиэйиитин ас-үөл туохтар ити оччолортон билиҥҥитэ хото иһир барыта завоз туох туга буолла эптэ инниктен туохтаах тиийбит тон өксөкөлө урут халайыл үлэлээбэтэх киһи буолла ол иһитэ киниэхэ оннук маннык чопчу диэн областаах туохтар ыллылары ыытаҥа өспүтэхтэр маннык диэн ону тиийэн тиийэн булуҥҥа тиийэн үрдээх энергичнэйдик хаҕалаабыт үлэтин аан бастаан оччолорго округ ас таҥас өттүнэн хааччыллар икки хайысханан хааччыллар эбит. Хаана казеннай диэн хаана аһа таҥаһа пароходунан хайын булуҥҥа тиийэн түһэрэллэр. Уонна уонна такыҥҥа хуолунан дьаам хуолунан булунана үксэти ас эмиэ Уус Алдан тахсан дьааҥына Верханскай куоракка дьааҥы хайаларын уҥуордаан тиийэн. Аны ити Булуҥ уонна Верханскай эбиттэр. Ити округ көрүн туохтара. Ото мин эбэн мин эбэн эттэхпинэ бу күндүлүн кэпсээбитэ. 1962 сыллаахха хуруллубута биһиэхэ Иван Доосов фондатыгар ытар. Доруобуна Усуйаанаҕа хайдыыта, Хаһааччыйаҕа хайдыыта. Ити олох барыта итинник ырылыччы. Уонна ото онно этиллэринэн чахчы нэһилиэнньэни аһылыгынан хааччыйыахха диэн хуруга кини оннук хуруктаах үлэлээбит эбит Кулаковскай. Ас таҥас тиийбэт диэн. Лариса Расовна, анаан истиэххэ. Онтон аан бастаан мин махтаныахпын баҕарабын. Бу Өксөкүлээх саамай мөккүөрдээх, баччааҥҥылы дириҥник үөрэтиллэ илик тугун кэмин ылсан бу общественность конференция тэрийэн эрэриттэн долгуйабын, үөрэбин, махтанабын. Ордук бу Верхоянскай краеведтарыгар администрациятыгар махтанабын. Кинилэр саҕалаабыттара, кинилэр инициативанан баһайын конференция ыытаннар. Онтон былаана, отон Өксөкүлээх Өлөксөй ити конференция мин санаабар хүндээн интэриэһинэй буолуоҕа. Сүрдээн интэриэһинэй буолуо, кыдьык элбэх, биллибэт, туохтара докумуоннары тахыахтара дии саныыбын. Ылбат да, туохтан архивтан даҕаны, краеведтар да кэлиэхтэрэ. Мин эдьиийим Людмила Рясовна краеведтары наһаа улаханнык сыаналыыр этэ, кинилэри наһаа үрдүктүк тутар этэ. Ол ону кэлэннэр кыттыахтара диэн эрэнэбин. Так, Өксөкүлээх Алексей оттон туох кини аан бастаан бу норуот диэн олорбут киһи. Оннук буолла. Биэс оҕолооҕуттан билэрбит курдугуттан биһиэхэ эрэ аҕабыт тыыннаах хаалбыта уонна аҕалара эдэр саастарыгар быстах да ыарыыттан ыалдьаннар өлбүттэрэ. Ону аҕам биир туохха заметкаҕа суруйан аһарбыт эбит бэйэтигэр туох диэн. Кини инник айаннаабатаа буоллар баҕар ким эрэ тыыннаах хаалыа. Оннук. Тохтолго ардыбыт, онтон алгыахпыт. Бииргэ олуҥ доҕоттор ыраатынан тэйимэ. Күндү көрөөччүлэрбит олох үһүгэр биэриини көрөҕүт. Өксөкүлээх Өлөксөй Верхоянскай укургун салайааччыта диэн темаҕа бүгүн биһиги туһайаммыт дьэ ол сыллааҕы, ол кэмнээҕи түгэннэри бүгүн студияҕа кэпсэтэ санаатаста олоробут. Онон сэргээн көрүҥ. Бу түһүмэхтэртэн саҕалаан биһи түлүпүөннэр ылан саҕалыахпыт. Онон этиилээх аналлаах буоларгыт суруйа сылдьыаххытын сөп. Рейс дьэ, тохтобул кэлэн быһа түспүтэ хаамый. Сүрүнүгэр киирэн истэххинэ дьэ. Эһиги аҕа тыынна хаалбыт дии. Хаалан отун инньэ диэн суруйбута баар. Хомолтотун олтон чахчы буоллаа дии. Кин буоллаана Өксөкүлээх Өлөксөйте хоту ананыаһына Мин санаабар били билиин даҕаны, былыр даҕаны, особенно итинник быыһык биллибэт кэмҥэ былаас күүстээх, эрэллээх дьону туохтуур бэйэтин кэнниттэн тылгар киллэрэр, иин дьонорго тирэнэр буоллаа дии. Ол иһин оттон кини ыыттахтара тиийэн баран буоллаҕына бу историктар да билэллэр, бу ыдьыктарбыт да билэллэр Кулаковский наһаа хаһан даҕаны үрдүнэн аннан үлэлээбэтэх киһи. Кини буоллаҕына ити бастакынан кырдьык дьон аччыктыырын ол ону суох оҥорорго били ас таһар суоллары 17 сылтан төлөммөтөх хаччы төлөөбөтөхтөр эбит ол иһин били туохтар табаһыттар ас таһааччылар туохтар куотан хаалар дьаамсыктар баран хаалаллар ол олору тылыгар киллэрэн хаччыларын улаатыннаран аны буоллаҕына туга туга биир самый сыаннай диэн кини ити Ханна сылдьыбыт сиригэр барытыгар дьоннорго аһынан көмөлөһөрүн ити сүүс табаны чукчалартан атлаһан аалбытынан онооҕор туохха американскай атыыһыттарга тиийэн бу булчуттарга ботуруон сибиниэс туох көрдөһөн ону кэпсэтэ бардым диэн суруйбута баар. Инньэ гынан ити баччааҥҥа дылы, бу баччааҥҥа дылы хоту олорор нэһилиэнньэ наһаа махтанар Кулаковскайга. Отон тыыннааҕар эмиэ махтаналлар. Дьиҥинэн оттон бииргэ олорор олорор кэмҥэр аҕыйах киһи современниктарын тугун ылынаҕын бат махталын, сыанабылын, үрдүк сыанабылын. Ону ол биир оннук киһинэн Кулаковскай буолар. Туохха бу Людмила Рясовна 2008 сыллаахха бу научная биография диэн кинигэ таһаарбытыгар ити Верхоянскайга үлэлээбит сылларыгар 114 докумуон баар эбит диир. Онтон бэйэтэ биэһин түөрдү суруйбута баар диэн. Ону барытыгар анализтыыр, онооҕор били туохтары хайыыр түүлээх сыанатын ценообразование. Ону анализтаан билин бачча буолуон сөп эбит диэн бу манна туохтара аҕалбытым копиялары докумуон гиэнин билэ халааҥҥа тиэтиллибит халааҥҥа төһө сүөһү барбытын ону учуоттааһын итинник уонна били эмсэҕэлэммит дьоннорго хаччы булан ону түҥэтээһин. Дьэ уопсайынан ити бара сылдьыбыта аҕыс тай буол аҕыс тай аҕыс ый таххабакка үлэлээбит буолуон сөп да а так икки сыл үлэлээбитэ диэн буолар бата. Ол онно кини олох биир киһи Итиччэ элбэҕи оҥорорум мин олох сөҕөбүн. Билигин даҕаны арааһа. Аны айана ыарахана, иччэ киэҥ сиргэ. Аны хуолуҥ хуох. Суола хуох. Даҕы ыарахан туох. Самый били хата били Чысхан Николай Заволоцкий хуруйан хааларбыта биир единственное вот воспоминание бииргэ сылдьыспыт киһитэ свидетель хайдайаннаабыттарын. Ону сылыйан хаалбыт уһуктаах таастарынан этэрбэһинэн хаамарһаҕа ыарыы суох. Ону аккар олоруоххун баҕараҕын да диэн. Хайа быыһынан кэлэннэр баралларга лабиринт. Ону опыттаах дьоннор муналлар диир. Оннук айанныыллар. Аны кымаара, оҥоойуга булбат да. Аны туохтара били сүүрүктээх баайы үрэҕи туоруурга бу бүгүнэн үчүгдүк ааһаҕын хасыҥытыгар буолаана онтукайын эмиэ уларыйан хаалар. Түбэм биһин сөп. Түбэм иһэн ону ол чысхааҥҥа эмиэ баар дии туох Глазавскийга били ата сразу тимирэн хаалар онтон туохтаах ат үрдүгэр олорор киһи төбөтүн тааска хайа бырахтар өлө. Оннук курдук ыарахаҥҥа иччэ ыраах сылдьара сир шаарын иккитэ эргийдим диэн бэйэтэ хоруйбута бар. Ини сылдьара даҕаны киһи олох сөҕөр дьыалата. Ону тон наһаа кыаллар быһыылаах Чысхаан хоруйарынан ол биһи эдэрдэр нэһиилэ сылдьарбытын дьэ дьаҕыспыт кини үчүгэйдик сылдьар этэ диэн хоруйар. Аны былаана ити сылдьан кини олох тугун хоруйарын хаһан да тохтоппот. Ону хаамай хомолтолооҕо диэн итиннэ ити хаалларбыт докумуоннары бүтэн хаалбыттар хоруйга, хурга рукописи. Дьокуускайга вроде бы Богатыревна ыыттыбыт диэбиттэр. Ону ол онтуйа сүппүтэ. Баара-суоҕа түөрт биэс эрэ айымньы эрэ хаалбыт. Итинник ол онтуйа наһаа хомолтолоох. Оннуттан отон кэпсээтэххэ элбэх баа буолла дити. Аны былаана кини туох диэм. Сокуону эмиэ наһаа үчүгдүк көрөр. Ылбычча бар дьаһай диэн ыыталарын холобура Верханскайга бастаан кэлэр, ону съезд оҥороллор, атын улуустартан дьоннор хатаан кэлбэттэр, ону бу легитимнэй суох диир. Хата иккири туохтан кэлбит дьоннору ол ол съеһэ талыахтаахай барыта тэҥҥэ булуохтаах диэн аны сходкаларынан ити барар диир. Верханскай тугун Булуҥҥа тиийэн баран атырдьаайым бүтүүтэ тиийэр уонна туохха ахсынньылы Булуҥҥа Усуйаананы үлэлиир. Онно онно аан бастаан онно олорон уокурук уопсай социально-экономическай тугун оҥорбут, анализ оҥорбут. Онно туох баара проблемалары биэрэттэҕэ дии. Онно олорон 17 сыллааҕы 15-17 сыллааҕы түүлээх сыанатын үөрэтэн маннык маннык сыананы атылыахха наада диэн дьаам уолларын туругун диэн итинник анализ оҥорбут бастаан. Онно ити күһүн Усуйаанаҕа 17 сыллаах сайын ити Усуйаана устьетыгар диэн халаан буолбут эбит. Халаан буолбут эбит. Онно кини ол манна областаах туохха бу дьоҥҥо көмө наада диэн уруйбут. Көмө наада халаан уутун. Тиийээттааны халаан уутун көстүбүт холобура. Онтон итилилии ырыттаҕына уонна халгы уол турдаҕына ити аллайыаханан тугунан сылдьам диэн былааннааҕым. Ити хотон эрими түннүгэр диэн. Ону буоллаҕына Верханскайда ыҥырбыттар. Верханскай куоракка. Онно били иккис комиссар үлэлиэхтээтэ буоллаҕа. Ол комиссар кэлбэт, анамынан кэлбэтэх. Онон онно Верханскай куораттан бу Кулаковскай ананан үлэлии сылдьар булуҥҥа биһиэхэ кэлэн үлэлэ халайдын диэн, көмөлөстүн диэн. Ол анаабыт киһилэр кэлбэтэх. Он кискейлер анамматах комиссар. Били Верханскайга ананыахтай кискем. Инне гынан була кини хуол турбутугар Верханскай куорат оччолорго округ административын куорат. Онно тохсунньу хүлбэ күнүгэр булумтан Усуянан аятынан кэлбит. Кэлэр, Верханскай кэлэр уонна онно кэлэн икки ый олорон ити кулун тутар кулун тутар 19 сүүрбэ биир күннэр буолбут округ сиэн тэрийэр, бэлэмниир. Уонна оччолотоол кини кэлэригэр буоллаҕына Верханскай куоракка олохтоох халалталар оттон халаттату халаттана дэннэ бэйэлэрэ халата тэриммиттэр. Округ халаттатын өттениннэр үлэлээн үлэлии сылдьаллар эбит. Оччолорго Верханскай куоракка ол складтар баар буолта. Буорах склада, туус склада диэн. Олор ону буолла кини кэлэн Алексей Алексеевич кэлэн көрөн баран бу эһиги тэриллибиккит сыа диэн юридическай өттүн сыа тэриллибиккит диэн бу эһиги бэйэт улуус эрэ дьааҥы эрэ улууһун иһинэн делегаттар мунньаҥҥа тэрийбиккит диэн маннык буолуохтаах округ. Уопсай сийэ буолуохтаах диэн ол кулун тутарга сийэ бэлэмнэн. Уонна манна уобалас тугар халалтатыттан итини барытын манна хуруйса олороллор. Оччолорго дьаамырыта үрдээх туох эбит. Кыһыҥҥы өттүгэр холунан ыйга иккитэ почта кэлэр эбит. Верхоянскай, Якутскайтан Верхоянскайга. Айыҥҥы өттүгэр буоллаҕына ыйга биирдэ кэлэр эбит почта. Аны ити хаддарытаары туох баар ити үлэтин областаҕа тугу кытта маннык хайыы олороллор эбит. Хибээс тутан. Хибээс тутан халайсан. Итинник гынан кулун тутарга округ халататын тэрийэр. Уонна үлэлээн барар. Бигэ көрөччү кыттыһар студия стехай. Алло, үтүө кэһэнэн. Алло, здорово, Здорово. Мукулафеттер Мурат Скрябин. Баһылай Игнатьевич ким Федоров кинигэтин историческай наука докторын кинигэтин аахпытым, сиэн билигин этэн аһардыҥ дии. Оннотон Барааскап, эй, Барааскапка икки төгүл сылдьыбыта ким? Икки төгүл үлэлээбитэ. Революция иннинэ, революция кэмигэр эмиэ үлэлээбитэ. Ону буолан оттон ити 17-19 сыллардаах анараа комиссарынан ананан Верхоянский округка барбытын билэбит. билэбит. Оттон туохха Барааскапка икки сылын икки сырыытыгар сэбиэскэй былаас кэмнэригэр үлэлээбит сылларын ити историктар Валерий Владимир Николаевич Степанов сырдата дуйан көрдөөбүт. Өп, махтал. Мин итиннэ этиэхпин маннык этиэхпин баҕарабын хэп. Мээнэҕэ анамматаҕа хэп. Кинини чахчы билэн бу бэлэмнээх киһи диэн ыыппыттара диэн саныыбын. Тоҕо диэтэххэ бу кини ити Ермолай Еремеевич эппитин курдук Барашковка тахсан көрөн ити Саха национальнай интеллигенциятын суругун игин суруйбута дии. Ити сүрдээх күүстээх аналитическай оччотооҕу Дьокуускай уобалаһа ырытыы. Бу Дьокуускай уобаласка хайдах олоҕу уларытыахха сөбүй, тыа хаһаайыстыбата да буоллун уонна бу кэлэн иһэр ити билигин биһи миграцияттан куттанабыт ити кэлэллэрэ ол саҕана били соҕурууттан били переселенецтэр кэлиэхтээхтэр. Ити аха ити олох уларыйбат син бир хатылана турар процесс курдук дии. Онно кини бэйэтин санааларын иҥин эппитэ итиннэ улаханнык бэлэмнэммитин хэп уонна бу үлэҕэ саамай сөптөөҕүн көрөннөр оччотооҕу били хаалалта ылан ыыттаҕа дии эптиэ. Онон бу ити Барашковка сылдьыбыта мин саныахпар саамай улахан кини үлэтин государственник быһыытынан сайдыытын хаҕаланыыта этэ. Билигин тохтолго ордубут доҕоттор, бииргэ олуҥ ыраатыман тэймэ. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ биэрибит түмүктүүр түһүмэҕин саҕалыыбыт. Биһиэхэ көрөөччүбүт тохтобул кэмигэр эрийэн кэллэ диэн биир идэлээхтэрим этэллэр, ону студия истиэххэйиҥ. Алло, үтүө киэһэнэн. Алло. Алло. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Истэбит. Дьааҥыттан төрүттээх Дьокуускай куоракка олорор Светлана диэн эрийэбин. Бу олох үөһүгэр биэрии наһаа үчүгэй тиэмэҕэ буола турар. Мин бэйэм бу дьааҥы олорбутум, үлэлээбитим ыраатта. Бэйэм учууталбын идэбинэн. Уонна быллана ол тухары Алексей Елисеевич Кулаковскай, Гыдьы Өксөкүлэ Өлөксөй дьааҥы диэн үлэлээбитин туһунан олох билбэт этим. Манна диэн кырдьыгынан эттэхпинэ. Манна ити этиллэрэ кырдьык үчүгэй. Уонна ити кимнээх Владимир Степановтаах, ити Вячеслав Владислав ким Кривошапкин иҥин теманы арыйан туох общественно кыттарын курдук гына конференция тэриллэрэ адьас туохтаах. Итини өссө хас даҕаны күн күннээн оҥоруохха сөп ыччаттарга кинилэргэ барытыгар биллэр гына. Саха сиригэр барыта биллиэхтээх. Ити саха сиригэр Верхоянск улууһугар уокуругар тиийэн ол Кулаковскай салайа сылдьыбытын туһунан этиллибэккэ хаал биллибэккэ билбэккэ олороллор үгүс туохтар олохтоохтор. Уонна этиэхпин баҕарабын бэйэм санаабын итиннэ Верхоянскай ол икки сыл буоллун сүүрбэ сыл буоллун олорбут сиригэр туох эрэ бэлиэ мемориальнай дуоска или туох эрэ кыра сквер курдук оҥоһуллара буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Оччоҕуна олохтоохтор даҕаны олохтоохтор да билбэттэр бааллар. Билиҥҥи эдэр ыччат олох билбэттэр. Ити инньэ диэн этиилээхпит. Онно итиннэ ити памятник өҥө туруор бэлиэ өйдөбүнньүк бэлиэни туруорар туохха ити ким эҥин ылсаллара буоллар бэрт буолуо Владислав Кривошапкин. Сэргэлэр. Этиилээхпин. Махталы кытта. Махтал наһаа үчүгэй этии киирдэ. Ити олох биһиги ылсаммыт бука бары даҕаны норуот барыта ити теманы көтөҕөн бу чахчы Алексей Елисеевич хоту үлэлии сылдьыбытын хайаан даҕаны билигин тилиннэрэн уонна кинини манна ити 12 сыллаахтан бэлэмнээн бэлэмнэнэн государственник халайар кыахтаах киһи буолан ынтах диэн итилүгэрдээх улахан уокуруга аҕыс ый устата да халайдар диэн буоллаҕа дии. Өссө аҕыс ый диэн ити икки былаас туга анааһына. Бастаан кини бириэмэни правительство комиссарынан ананан барар. Онтон билэргэ курдук Земский. 1917 сыллаахха хэттиньи хэттэ күнүгэр былаас уларыйар. Онно манна биһиги ити күлүмнүүр баһылыктыыр баһылыктаах земствобут хаалар уонна бу хэбиэскэй былааһы билиммэппит, манна биһи бэйэбит олоробут, бу быстах былаас кэллэ диэннэр олорон хаалаллар. Ол олороннор дьэ кинини земствоннан аныыллар дии. Аны дии. Быыбардаат үс кандидаттан үс кандидат тан быыбардаабыттарыгар ким Алексей Елисеевич 15 куолаһы за, 4 куола против ылбыт, үс атыттары буолланы каттар инньэ гынан быыбардан. Онно хүдда олата буолла ити аласа үлэлээбит итиннэ итиннэн округ үлэлээбитин билиммиттэр. Ленэннэр кинини республика оччото уобалас салалтата билинэн демократическай куоластаан алгыы. Бириэмэнэй бырабыыталыстыба комиссара этэ диэн били туора тааһан игин буолбакка дьэ бу кини чахчы итиннэ үлэлиир кыахтаах киһи диэн анаатахтара дии. Аны холобура Өксөкүлээҕин бу биллэр сахалартан ханнык да партияҕа киирбэтэх киһи социал-демократ буолбатах, федералист буолбат, ханныкка да киирбэт. Кини кыһыл да буолбат, үрүҥ да буолбат. Буолбат. Ону булаана тугу бу сэбиэскэй былааһы кини боростуой норуокка туһалаах диэн ол иһин итэҕэйэн үрдээн онно ылсар. Туохха быйыл ити билэрги курдук Өймөкөөҥҥө туохтары кытта бандьыыттары эйэлээх олоххо тардыытыгар үлэлээбитэ сүүс сылын туолла. Ону Саха университетын магистраннара бараннар миҥэ туох туруордулар доска. Оны чуйпа кинигэ таһаартылар. Оны туох бу туга аата да үчүгэй өксүклээх подвиг во имя мира на земле имя коней диэн биир ый буолла таххыбыта бу кинигэ. Да, үчүгэй туох. Ити ити өттүнэн эмиэ холобура кини туох диэн өйдөбүл баар дии военный дипломат диэн. Сэрии буола турдаҕына тиийэн эйиһилиннэрэр дипломат. Ол онно кини аан бастаан ити тиийэн бэйэтэ эмиэ көрдөһөн тиийэр. Аны оччолорго ыалдьа сылдьар кини. Бэсилиэни ыһырыыта ити мөкөөҥҥө сылдьааһына. Ону ити ол айанын ким хуруйар Николай Завласка хуруйар ыалдьа сылдьа ыалдьа-ыалдьа тиийэн ол илиһиннэрэр. Аны былаана наһаа үчүгэйдик кэпсиир эбит. Холобура таатталары эмиэ этэр учайдары эриги бараары олордохторуна маны остуолга биир туорааҕы уурар. Ону көрүн бу барыта кыһыл диир. Россия барыта кыһыл буолар. Бу эһиги туораах диир. Ону хайда иһиккэ айаар гынаҕытый? Эһэриилэһимэн ол кэритин баран оттоон, мастаан олоххутун оҥостун диэн. Ол иһин биирдии киһини кытта кини туохтуур киһи дьылҕатыгар аны миэхэ холобура туох Өксөкүлээх үлэтин олоҕун-дьаһаҕын чинчийэр учуонай эппитэ биир ахтыы баар диэн аччыктаан олох хатаан хаампат буолар буолбут дьоннорго тиийэн бурдугу ууга уурайан буһаран баран бэйэтэ айахтары кутан иһэрдэр эбит диэн ону махтана баар эбит диэн инниги кэпсээбиттэрэ Ситинник оттон дьиҥинэн кэпсээтэххэ наһаа элбэх буолар. Ол иһигэр кини хаһан даҕаны били үөрэхтээһини, доруобуйа харыстабылыгар үлэтин олох тохтоппот. Ити туохтарыгар протоколларыгар эмиэ баар диэбэт да үөрэхтээһин туһунан, туохтааһын туһунан киллэрээһиннэрэ. Уонна дьоннору анаан баран бэйэтэ чиэһинэ, бэйэтэ туга тылыгар турара бэт буолан дьоҥҥо эрэнэр. Бэйэтин оннугар Верхоянскай дьоннору хаалларан баран ити атын сиринэн барар булбат да. Ханна мин наадалаахпын онно баар буолуохтаахпын диэн. Я должен быть Бэйэтин онно Семен Трофимович Новгородовы хаалларар эбит. Да. Семен Новгород Трофимов Семен Трофимович Новгородов диэн эмиэ биир үрдэ үөрэхтээх бэр дьааҥы киһитэ. Ботун ол оччотооҕу кэмнэри үлэтин хамнаһын туһунан оттон бу үйэтитэн хаһыаттарга эмиэ Батта. Бу статьялар таххаллар, кинигэлэр да бааллар. Ити туох диэххэ, бу кэнники сылларга биллэн турар хэбиэскэ былаас саҕана бу ити Верхоянскай уокурук үлэлээбит сыллара тумнулла сылдьыбыттара. Биричиинэтин өйдүүбүт. Кэнники сылларга бу ити периодын ити үчүгэй историктар академическай куруккатын үчүгэйдик туох чинчийии барда. Холобур, Людмила Рясовна Кулаковская научный биограф Кулаковскайдан баһыйдаах үчүгэй манна сиһилии олох барыта баар. Василий Игнатьевич Федоров Якутия улахан үлэтигэр эмиэ баар. Аны ити «Жизнь замечательных людей» серияҕа Коняя Пурячин таһаарбыта дии Алексей Кулаковскай диэн кинигэ. Эмиэ ити ити Верхоянскай округтаах кэмин эмиэ үчүгэйдик ырдатар. Уонна энтузиастар холобура бу Николай Николаевич Күн Попов Күндүлүн курдук быһылларга бэйэтин баҕа санаатынан бу кэнники сүүрбэччэ сылларга бу туох да араас хаһыаттарынан туунан сырдатан ыстатыйа бэйэ таһаараллар таһаарбыт этэ. Итинник. Уонна это бу Хүлбэт, иккитинчи Хүлбэт тылга Алексей Алексеевич юбилейын көрсө диэн онно бэлэмнэни диэн Ил Дархан Алексей Сергеевич биэс сыллаах биллэри биллэрбит этэ ылан уураах дии. Ити уураах мин анабар дьоҥҥо үрдээҕин тугу биэрбитэ. Интэн дьон это үөрэн үрдээҕин хамсаан таҕыста. Ол быһыытынан ити улууска биһи улууспута холодьааҥ улуу диэттэххинэ холобура биһити ити туохпутун бу биһиэхэ үлэлээбит туохтарын үөрэтиэххэ диэммит ырайыбыттар ылсаммыт түмсэн ити бу быһаас кулун тутаран тутарга улуустааҕы конференция ыыппыппыт. Тэн алт бэйэбит туох таһыммытынан дакылааттары бэлэмнээн, онно холобура бу оччотооҕу онно бу Өксөкүлээххэ дьаамсыктаабыт дьоннор икки киһи туһунан дакылаат олохтоох бу Николай Иванович Окладников диэн уонна Миха берем көрдөрүм камераҕа. Михаил Сергеевич Стручков диэн дьоннор тустарынан итинник дакылааттар олохтоох регита билэмнээбиттэрэ. Оны эти инник хамсааһын буолан таты халгы биһиги Владимир Николаевич таахха союз историка баркеп тахсаммыт эти маннык үлэлиэххэ диэн Владимир Николаевич татын разыл ылстанмыт конференция тэрийэргэ тиийдибит. Оны тэби конференцияны республика конференцияны дьааҥы общественная уонна халалтата кырдаан күүтэ олоробут диэххэ наада. Туохтан уонна ити конференция билэмнэни быһыытынан биһиги бу тэрийэр комитет аатта хоту улуустарга дьааҥы округка киирэ сылдьыбыт хоту улуустарга тахсабыт. Онно тахсан ити Абой, Муома, Усуйаана улуустарынан ити дьаһалталарыгар, халалтатыгар Ылсабыт үлэлибит диир дьоннору буллубут, үөрэллэр, тугунан үөрэнэн кытта кыттабыт, өйүүбүт диэн бэлэмнэнии баран эрэр. Уонна ити бу конференциятын хаамай биһиги үөрэрбит диэн Саха Республикатын культуратын министерствота Афанасий Иванович Ноев өйөөтө үлэлэһиэхпит диэтэ уонна ити хот Арктика министерствотыттан Владимир Николаевич Черноградскай бу хайаан даҕаны наадалаах биһиги итиннэ эһиги үлэҕитин өйүүбүт диэн. Ону таһынан ити бу Саха национальнай архивыттан ити архивист историктар кытыннылар уонна били хос тэрийээччи быһыытынан Кулаковскай института ити Хотугулуу Илин университеттан. Онон төһүн улахан хоҕус киэҥ хоҕус маннык эйгэни хабаммыт үлэлээн эрэбит. Онон бу общественнай буолан өссө маннык дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийитэ киэҥ буолуо диэн. Ханыыбыт. Ити көрөөччүбүт тэрийэн 2 күн буолар буоллар диэтэ. Биир күнү. Оттон былааммыттан 2 күн диэн. 2 күн буолт. 11-12 стена. Өссө элбэх киһи кэлэр бу баҕар уһатан хубуотаҕа өссө ыытыатыбыт үс хонукпутун. Вот ити онта бэйэтигэр билбэттэр эми холобур мин эми хаҥарды биллим дии дьоннор. Ити буоллаана туох? Ити буоллаана бу холобур бу академическай кинигэлэр буолла. Уччалы академическай научный тылынан. Оны ити инни кинигэлэр киэҥ эйгэ тиийбэттэр эбит. Дьон ортотугар кыайан тарҕаммакка хаалан хаалаллар. Атарха қалыы эбиттэрэ буоллар. Балар Ото биир ылбыт. Ити биир өттө. Иккис өттүнэн булана туох хоробул боростуой дьоҥҥо тугуй диэ. Наһаа уһуннук өксөкүлээл туон сыл быһа Кыһыл дуу үрүҥ дуу диэн этэ. Аны була итиннэ булан Мөккүөр бөҕө. Мөккүөр бөҕө. Ким ханнык эрэ историяга самнаран түһэрээр гыннааны Кулаковская хайыллар. Аҕам этэр этэ, оо, эмиэ аҕам эрэйдээх толунньаҥын уҥуоҕун ыланнар талбаатанан эрэллэр диир этэ. Олору баһаараны самнара хатааһыҥҥа үөскэ учуонайдар ону конкретно хуруйар. Самай баһаарын мөттөх туга туга уязвимое место это Кулаковский диэн. Ону Кулаковский куһаан оҕордоххуна баһаарын оҥороҕот диэн курдук буолла диэһэп. Ол иһин буоллаҕына били туох өйдөммөт уонна бити бу даже Людмила Рясовна хоруйар үөрэтиллибэтэх туох онто хебеске былаас суох буолбутун кэнниттэн дьэ кыдьык кыдьымын наар оҕо дьэ муодаргыр этим бу наар кыыл өнөрүҥ дииллэр бу хаан кини научно труды оҥорор литературатын ырытабытый диэн ол ол иһин Во-первых, онно били материал суох. Үөрэтэргэ дьэ саҥа таххан эрэр бу бу чүбэ кинигэ таххыбыта дии. Ал эрэ Михаил Ефимович мен чүй байтек тохтаабыта. Онно быһааран бу Алексей Кулаковский түөрт президеммит төдүөннэрэ Кулаковскайга тугу оценканы биэрэннэр наһаа үчүгэй кинигэ таххыбыта. Билигин дьэ бу кыдьыктаххан эрэллэр. Хамсааһын баран. Хамсааһын баран эрэр, кыдьыктаах история кыдьыктаах страницалара аһыллан иһэллэр. Урук холобура Кулаковскайы оноор кинигэтин илдьэ сылдьар хоһоонун ааҕар дьоннору хаайыга угаллар буолла ити. Ол оннугар була холобура мин наар ханыыбын ити Өксөкүлээх Өлөксөй ханна аһырыттар даҕаны наар куруутун хайгыыллар кинини. Майгытын хайгыыллар, киһи быһыытынан хайгыыллар, дьон таптыыр кинини ол били норуот бэйэтэ таптаан бу краеведтар сүрэхтэригэр илдьэ сылдьыбыт тапталлара бу конференцияҕа таххан эрэр диэммин саныыбын. Ну-ка. Биһиэхэ көрөөччүбү кыттыһар диэн этилэр. Истиэххэйиҥ студияҕа. Алло. Үтүө киэһэнэ. Үтүө киэһэнэн. Иһиллэр да? Истэбит, олус үчүгэй. Уйбаан Турантаев, санааларбын этиим эрэ. Бүгүн күннээххэ передача үчүгэй эттэ. Ол гынан баран, дьиҥ ис хоһоонун арыйарга киэҥ далааһыннаах үлэни күүскэ ыытыахха наада. Тоҕо диэ? Бу Кулаковскайга көмөлөспүт дьоннору төрүт истэрин булаан тухары төрүт сыаналаабат, сыаналаабат балаһыанньа баар курдук. Ол тоҕо этэҕин диэ? Николай Осипович Кирасавкин диэн киһи бу Кулаковскайы дьэ кини үрүҥ тыыннаабыт киһи кини баар эһэтте. Айдахайдаах элбэх хаччыны кутан дьэ бу Кулаковскай үлэтин уонна кини кэлэрин барарын үбүлээбит киһи Николай Осипович Кирасавкины үөрэтиэххэ наада. Иккиһинэн, Кирасавкин финансовай отчуотун аахпыккыт дуо хатта? Ол финансовай отчуотугар онно туох да барыта бүтүннүүтэ суруллаа дьэр. Иһэн аларгын. Өп, махтал Иван Алексеевич. Дөрө? Бу мен санаабар ити арыы сыыһа информация, тоҕо диэтэххэ ким Алексей Алексеевич биир сыл хуруксуктуур, ким биллэрин курдук Кривошапкин Николай Иосифович буолана наһаа үчүгэй үөрэхтээх дьоннору мунньан туохтуур эбит. Булан суруксуттатар эбит. Ону ол кини иннин үлэлээбит суруксут кэлэн бу Алексей Алексеевиһи туохтуур буолла сваттыыр. Ону үлэлээбиттэрэ баар ким Алексей Алексеевич Кырбаһааҥкыҥҥа суруксуттаан элбэх докумуоннары оҥорбута баар. Аны буоллаҕына били элбэх хаччы кутуллуута диэни хадара саарбахтыыбын диэххэ. Тоҕо диэтэххэ кинилэр били туохтаабыттарынан по договоренности была трудовой контракт. Онон көрдөхө буллана наһаа туох буолбатах төлөнүөхтээх хаччы төлөнөр хайдах төлөөбүт туохтарынан үлэлии сылдьыбыттарынан. Ол оннук. Уонна холобура ити Семен Барашковы кытта кинилэр бииргэ үөрэммит дьоннор, оскуола сылдьаннар олох тустан бииргэ туохтаан алтыһан сылдьыбыт дьоннор. Ону аҕам этэр этэ киниэхэ хаамай хаамай мин холобура Семен Барашков наһаа махтанабын туохха диэ. Эһэбит Семен Барашковка дьэ биирдэ эрэ олоҕун тухары һымнаҕас үчүгэйдик аһаан, үчүгэйдик утуйан олорбут кэмэ итэрэ баар. Ынньаммыт. Ынньаммыт кэмэ. Онаха минне диир этэ. Оо, аама эрийдээх иһэ тотон, хаамай үчүгэй үлэлэрин онно хоруйбута диэн. Оннук, ону болаан эти, уопсайынан маннык дии, туохтар били күүстээх дьоннор, өйдөөх дьоннор бэйэ-бэйэлэригэр тардыһаллар. Инньэ гынан кинилэр бу тандем, курутун тандем буоллаҕына адьаҕдаах улахан үчүгэй дьыалалар тахаллар буолбат да. Ону итинник бу Өксөкүлээх тугун окружениета диэн мэҥэлэр хаҕалаабыттара. Людмила Рясовна Өксөкүлээх хаҕына кини көрсөн ааспыт дьонноругар испиһэк оҥорбута, улуустарынан тарҕаппыта, хорҕото дөссө миэхэ баар. Онно буллаана ол туохтарынан Мэҥэ Хаҥаластар наһаа үчүгэй кинигэ таһаарбыттара окружение Кулаковского диэн. Ол хаҕана олорбут дьоннор, үөрэхтээхтэр, былаас, советский былаас саҕана умнара, умуннара сатаабыт дьоннор, ол оннук эмиэ историктар, краеведтэр ити теманан кэлэн эмиэ конференция кытталлара булар үрдээчүй буолуо этэ. Мин тинне биир биири бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Бу Сорохтор этэллэрэ бу история сүүстэн тахха сыл буолбут, ол биһиэхэ билиҥҥи олохпутугар туохха наадалаах буолуой иҥин диэн этэллэр һэп. Онтон бу маны ылан көрдөхөтүм мааҕын этэн аһарбытым курдук 12 сыллаахха манна били переселенецтэр кэлээри сылдьаллар һэп. Уонна биһиги кинилэр кэллэхтэринэ олохпутун хайдах оҥостобут, бэйэбитин хайдах көмүскэнэбиттэн ис хоһоонунан ити кини ырытан суруйан культивизация диэн тылы киллэрэр буоллаҕа дии. Ону ити культивизация диэн өйдөбүлэ буоллаҕына культурабытын сайыннарыахтаахпыт уонна үөрэхтээһини киллэриэхтээхпит диэн. 21 үйэҕэ ити киирэн бу биһиги культуралаах үөрэхтээх дьоннор курдукпут гынан баран бу культивизация диэн хас биирдии оҕоҕо кини төрүөҕүттэн улаат ити оскуоланы бүтэриэр дылы үрдүк үөрэх бүтэриэр дылы эмиэ итини ааһыахтаах буоллаҕа дии. Итиннэ боппуруостар үөскээн тахсыахтарын сөп тоҕо диэтэххэ билигин ити биһиэхэ туох үөрэх баар курдук онтон бу кэлин ити тылбытын умнааһыммыт барда культурабытыгар болҕомто уурбаппыт ол аата биһиги ол Өксөкүлээх эппит культивизациятыттан биир өттүн ыламмыт көҕүрэтэн төттөрү барыы буолуохпутун сөп буолла. Ону дьон норуот эмиэ өйдөөн тэҥҥэ бэйэбит культурабытын, тылбытын, өспүтүн хаалларан уонна бу атын холобура туох үөрэҕи сайыннаран барыахпытын сөп. Онтон биир биир аҥардасты нуучча тылыгар эрэ баран хаалан баран өссө салгыы английскай тыл буола эбэтэр кытай тыла дуу биһи ханна аан дойдуга ыһыллан хааллахпытына ити ким наһаа үчүгэйдик этэн турар бу Дьокуускай Дьокуускай куоракка били дьон буола сатыыр Дьокуут диэн дьох норуот баара омуга дьоҕулуйан сүтэн хаалбыт диэхтэрин сөп диэн этэн турар дебат. Итигирдик эмиэ кэлэ турар. Ол аата буола биһиги кини урукку историческай эрэ личность быһыытынан буолбакка бу философ быһыытынан кини тугу эппитин ити кытайдар Конфуцийдарын ити бэл Маркаһы кытта барытын илдьэ сылдьаллар дебат. Гандины илдьэ сылдьаллар. Биһиэхэ эмиэ итигирдик кини этэн хаалларбыта чахчы эргийэн кэлэ турар эбит. Билигин миграннар тэмиэхэ куттал баар дебат да. Оччолорго переселенецтэр ити курдук. Аны онно барытыгар биһи билэмнээх буолуохпутун наада диэн кини барытын хэритэн хааллардаҕа. Өтө көрөн. Да, ити наследиетин биһи үөрдехпит наада. Түлүпүөн барда. Истэбит студияҕа. Алло. Алло. Алло, үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэнэн. Тааттаттан татыйыкпын. Бу дьэ биһи улуу киһибитин бу киэһэ наһаа үчүгэй кэпсэтии бара турар. Олор билбэппит, көрбөппүт сүрдээх эбит. Мин баллаана Айанитова Клавдия Николаевна олох бу айанньыт хоту дойдуну барытын бүтэрдэ, Өймөкөөҥҥө биһитини илдьэн күүлэйдэтэ сылдьыбыта. Онно баран иһэммит хайа үрдүгэр массыынабыт тахсыбыта. Онно ровно туохха маһынан хотой оҥороннор статуэтка маннык уурбуттар этэ. Онно хоруктааты манна бу Өксөкүлээх Өлөксөй манна таарыйан ааспыт уонна бу ол суолунан хатыы олох киһи кыайан туораабат хайатынан айаннаан ааспытын туһунан дьэ онно бэлиэ уурбуттар этэ хотой. Эһиги эмиэ билэргит буолуо. Уонна ол дэриэбинээтигэр киирбиппит кэннэ оттон Өксөкүлээх кэннэ барыта да кини сылдьыбытын туһунан биһи онно Өймөкөөҥҥө тиийбитин туһунан мин вообще да билбэт этим. Уонна ыһыах тэрийбит, улахан баай ыһыах тэрийбит, онтугар эмиэ бу ыһыах тэрийбит диэн эмиэ бэлиэ бэлиэ сиригэр эмиэ бэлиэ оҥорбуттар этэ. Музейга сылдьыппыт, онно олох үчүгэй баайдык кэпсээбиттэр, олох бу аччыктаан эрэргэ ас аһынан, таҥаһынан, хаччытынан, барытынан оскуолаҕа эҥин, бу ыарыһахтарга эҥин барыта улахан көмөнү оҥорбутун туһунан кэпсээбиттэрэ истииппит. Онон балаан мин маннык диэн этиилээхпин, ити Өксөкүлээх Өлөксөйү уопсайынан оскуолаҕа хайдах эрэ программа киллэрэннэр бу улуу дьоннорбут туһунан оҕолорбут үөрэтиэ этилэр. Билигин ыччат да билбэт. Мин бу кырдьаҕас киһи олороммун бу Өймөкөөҥҥө күлэйдии бара сылдьаммын бу Өксөкүлээх онно бара сылдьыбытын эрэ онно билбитим. Онон итини киллэрэллэрэ эбитэ буоллар үчүгэй буолуо этэ баһыыбаларын, махталларын. Махтал. Тааттаттан татыйы кэрэллээх көрөөччүбүтэр иһэртэ. Хөп, биһи биэри бүтэрэ 5 мүнүүтэ курдук хаалла. Онон дьэ дьоҥҥо туһаайан өссө биирдэ тугу этэбит, тугу санатабыт. Уон оттон итэттибит иһин документар көстөн эрэллэр. Онон дьоҥҥо ыһырдатан уһудургу тылынан эмиэ материаллар таххаллар буллар диэн. Вот дьон билбэтэ, көрбөтө үгүс. Аха. Ты баһалыста. Ити конференция биир биир улахан ыала диэн Владимир Николаевичтыын эти именно тэрийэр комитет үөбүтүнэн бу Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөйбүт дьаҥ Верхоянскай округка үлэлээбит ити практически үлэлээбит государственный халаяччыбыт үлэлээбит опыта уонна ити кини дьиҥ ис сүрэҕиттэн норуотун туһугар дьон туһугар диэн үлэлээбит туга оччото энергията да буоллун эптэ биһиэхэ билиҥҥи кэмҥэ бэриллэрэ буолла билиҥҥи кэмҥэ билигин Арктика хайдыыта бэйэҕит билэр Арктика хайдыытыгар туох улахан программа туох буолан элэр онно Онно ти өксөкүлээхпит былаах маяк буолара буолла диэн. Оттон би архив өттүттэн эттэхпинэ ити иккитинчи хүрбэһэтте сылга улахан үбүлүөйүгэр биһиги архив докумуоннарын түмэн хомуурунньук оҥорон таһаарыахтаахпыт диэн былаан баар. Тоҕо диэтэххэ дьэ чахчыта онно көстөн кэлэр буоллаа дии докумуоннарын барыта хайдах сылдьыбыта, тугу оҥорбута Биһиэхэ серия баар «Жизнь и деятельность видных государственных деятелей» диэҥҥэ. Сериябытыгар холобур итиннэ биһиги итинник баҕаһанаалаахпыт. Николай Кентьевич, дьоҥҥо харгыаҕын уруокка туга этиэҥ түмүккэ? Ити телевидениени бастакы этээччи киһи сөпкөттө Өксөкүлээх Өлөксөй сылдьыбыттардаргар өйдөбүнньүк бэлиэтэ туруорталыахха диэн миэхэ ити туһунан инник тугу этиини эмиэ суруйааччылар союзтарыттан этэ Гаврил Андросовтан этастаахпын. Ол Өксөкүлээххэ сылдьыбыт казачьяҕа даҕаны Усянаҕа даҕаны сылдьыбыт сирдэригэр бэлиэни туруоран Өксөкүлээххэ сэргэ анаан сэргэни туруортарыах диэн. Оччоҕуна биһи кэнники биһи көлүөнэлэрбит бары билиэтилэр буолла диэн. Оннук. Володя Николаевич. Оттон бу ахсынньы 11-12 күннэригэр буолар конференцияҕа бу Хакарин олохтоохторо чуолаан хотуттан ордук кытталларыгар биһи баҕарабыт. Бу биһиги бу конференциябытынан тиммааҕын эппитим курдук уруккуну уонна билиҥҥини тэҥнээн тутан тыыннаан хайыннарыыга хайдыыга барарга үлэлиэхпитин наада уонна ыччаппытын уруккулаах били туох диэххэ историялаах омук ол үйэлээх буолар онну биһиги киллэрэ сатыыбыт онно ти кыраайы үөрэтээччилэр Тааттаттан да кыттыахтара Үөһэ Бүлүүттэн да кыттыахтара диэн эрэнэбин Хантан булуохтарын эбий? Хада тахалларый? Хада тахаллар. Интириэһиргээбит дьоннор. Интириэһиргээбит дьоннор биһиэхэттэн бастакынан эттэххэ миэхэ кыымҥа тахыахтарын сөп. Кыымҥа онтон ханнык түлүппүөмүт игин барта баар. Онон буланнар миэхэ тахсыахтарын сөп. Өп, Лариса Ильясовна, дьэ. Эйигин түмүктүөххэ. Отун государственный деятель быһыытынан бу таххан эрэрэ наһаа үчүгэй. Биһи аахпыппыт 18 наукаҕа, били Саха сиригэр 18 наука направлениеларыгар бастакы эбит диэн ааҕан турардаахпыт. Аны буллаҕына кыдьык норуота баар буолан, кини норуота таптыыр буолан Өксөкүлээх бачаҥлы тыыннаах. Онон конференцияҕа кыттыахтара диэн эрэнэбин. Уонна оттон кэтэһэбит. Оннук. Эйиэхэ Сахара сиригэр биллэр киһи буолбат, бүтүн Россия үрдүнэн биллэр киһи буолла дии. Оннук. Москва астрологтара Сергей Безбородный уонна Ольга Шалагина диэн астрологтар кинилэр кинологон үлэтин сырыытын уонна үлэтин сырыытын үөрэтэн баран туох алтыһыннаран туох диэбит. Кини дьиҥнээх генийдэр, литература ис генийэ Ломоносов, Пушкин уонна Өксөкүлээх Өлөксөй. Биһи Сэргэн көбүкүтүөр махтал, этэҥҥэ болун көсүөххэ диэри.